Tam sim no tab tom nkag mus rau hauv xoom xav Npab Kws na. No peb cov muj tuaj ua ke na. No yog zoo nraug tshaj plaws peb pab. Thaij li cov zoo nraug no tsis tau thaij. Peb tuaj, peb tuaj tsi? Nyob zoo. Nyob zoo. Koj lub npe hu li cas? Kuv hu Luam Dauj no. Luam Dauj xeem Hmoob tsi os? Xeem Hmoob Vwj. Zoo, nyob qhov twg tuaj? Nyob Npuag Kev tuaj na. Es hnub no yog koj tuaj no muaj tsi ha? Peb tuaj kev qhob mus nyob rau lawv lub farm no na, yam tias peb kawm tsis muaj txog sab tib ces muaj qhob mus no, peb tuaj kev qhob mus no lawv loog no seb muaj yam tsiaj dab tsi thiab dab tsi. Zoo ntau, yog li ntawd peb ncig mus toj lawm tod seb muaj yam tsiaj dab tsi. Mus coj nej mus saib lawm tod na. Tsuas twb pom tsiaj lawm. Cov no yog cov peb tuaj tua hauv ke no na, cov no na. Yog twg kheev tua ke mas yeej paub tias cov tsiaj no yog tsiaj dab tsi na. Nyob zoo tus tij laug. Koj lub npe hu li cas? Kuv npe hu li Daus, xeem Yaj na. Tuaj qhov twg tuaj? Nyob sab Xam Nwm tuaj. Li ntawd koj hnub no koj tuaj ua si no zoo li cas xwb? Pom tau hais tias pom cov tsiaj qus no coob kawg kiag li na. Koj tsis paub xoom, zoo siab kawg. Tsis paub xoom uas koj tuaj no yog vim li cas koj thiaj tuaj qhov no? Qhov no vim tias kuv kawm yug tsiaj ces ua rau kuv xav pom txog xwm xam txog tej laj npov lawv yug no seb lawv yug zoo cas, nab qhov kuv yuav mus yug li no ntag na. Zoo ntau na. Li ntawd coj peb mus saib lawm nrad. Coj peb mus saib nrad muaj tsiaj dab tsi dab tsi. Cov no no, ib co tsiaj uas txawv tshaj plaws kuv tsis tau pom dua li. Thawj zaug ntawm kuv nyuam qhuav pom xwb na. Cov no tus tsiaj tsi? Cov no yog tsiaj tsi mas? Cov no yog tsiaj saib. Saib nws kub nyiam zoo no. Saib kub zoo nkaus me es. Nyuam qhuav tuaj tsis yog. Koj ntsia ob tug ntawm twb dav dav yom. Tej zaum mos lwj. Cov ntoo no lawv tsis xov no nws muab noj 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 yom. Ntawm no lub vaj loog no kuj loj thiab dav kawg nkaus li thiab na. Thawj zaug no yus tuaj txog no na, no. Tsis tau paub tuaj li. Tsis tau paub tuaj li. Maub dub taug kev tuaj, twb tuaj faj tsheb tsis twb qhov chaw faj tas li. Nyuam qhuav tuaj txog qhov no xwb na. No yug tsiaj tsi thiab? Lub hauv no lawv yug dab tsi ua? No tej zaum lawv yug ntses los yog tias yug liab tej tab sis mas tsis muaj lawm. Ub, cov ntoo no kuj haib kawg nkaus li thiab na.